Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bale ulang deng kita, my gengs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of duda duda. Sementara makang ngoni, atau sementara kerja ngoni, atau sementara nintau bikin apa ngoni, ya. Tenang, kita hadir di sini menghibur Anda ya, biji-biji kawanua ya. Di video kali ini kita mau dengar ASMR yang bikin ngilu deng menjijikkan ya, saudara-saudara ya. Tidak perlu berlama-lama, langsung saja torang jump into it. Oke. Ini yang pertama ya. Masih boleh tahang, kita nyanda ngilu. Masih boleh, ini masih biasa ini. Biasa. Belum, belum, belum. Ini masih nyaman di telinga ini. Belum, kok cuma ini biasa. Ah, so mulai. Kiapa ngana garo dinding dang di kuku? Ah. Ih. Ngoni kalau mau bauni video ini musti pake headset supaya ngoni dapa depe sensasi dang, my gengs, my boy. Aduh, di kuku itu kapan? Ah, ini masih aman. Masih aman ini. Jangan garo. Kalau ini masih biasa ini. Biasa. Biasa. Gampang ini mah. Eh, jangan gosok bagitu. Eh, ih. Ih. Ah, gili. Gili dah di tali. Ah. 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 Tahan, tahan. Tahan ya, badiri bulu-bulu nyawa. Badiri jo bulu-bulu nyawa, mar tahan. Ah, biasa ini. Oh, ini biasa. Tidak, tidak, tidak. Ini malahan kita lapar ya. Oh, biasa. Tentukan kunci, bunyi-bunyi kunci biasa ya. Tidak, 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 tidak ngilu ini. Kurang ajar ngana. Aduh, ngilu tadi. Nah, kalau ini biasa. Tidak apa-apa, ya kan? Oke. Biasa kalau kertas. Aha. Oke. Oke, sudah terlewati satu ya. Aha. Ih, apa dia makan ini? Iu. Itu apa? 고개를 어디다 돌려야 돼? Kuat sadiki. Aduh, tolor dia. Ah, apa itu? Ih. Oh, ini makanan Filipin ini. Telur tapi sudah ada anak ayamnya di dalam, terus mereka makan semuanya. Itu so ada depe anak ayam di situ dang. Ah! Masih hidup, do. Ih, kapa do ngana konto? Hai guys, hai. Dia mo makang cuttlefish sashimi, oke. Ini kalo orang Manado bilang suntung. Iu, kapa do sama Linda mencret. Ih, kapa do depe suara sama ning orang. Ih. Depe suara sama ning da, apa? Sama ning babi da makang dang. Babi kalo makang bagitu tu. Kita sebenarnya bingung. Itu lidah. Ah, si mama, baba, si baba. Si mama. Ah, si mama. Baba bisi, baba. Ah. Aduh, ini tikus dang. Kita nya pernah makang ni barang ini, aduh. Dapa lia sadap dong. Nah. Sadap no dapa lia kang. Wow. Kayaknya kita mo makang tikus deh. Ih, kapa depe ekor dang? Ih, kita dapa bayangkan do kalo ekor yang dia tarek. Eh, ya makang. Aduh, sadap skali depe tore-tore. Dia makang daging manta. Daging manta ngana makang? Serius? So lawang-lawang singa do ngana. Serupa anjing do makang manta, eh. Tapi jangan raw bagini dang. Oke. Sarang lebah. Ah? Ngana mo makang tu barang binatang itu? Ngana do pasung-pasung do kong ngana makang ni binatang tanah ini? Di mana do ngana pe hati nurani? Ih, itu babagara dang. Cewek. Kiapa dia babunyi bagitu rupa batu? Memang yang paling bikin ngilu tu yang di pertama, yang bikin jijik, yang terakhir ini ada yang sadap. Kita lia ada yang memang nyanda sadap ta mo lia dang, my gengs, my boy. Masing-masing kan berbeda depe tingkat sensitivitas dang. Iyo toh? Jadi bagitu jo, komen di bawah ngoni yang rasa jijik di mana, ngoni pe rasa ngilu di bagian mana, oke? Begitu jo kita pe video, my gengs, my boy. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Dadah.